¿Vamos? Vamos, Bongo. Hola. Parece un puerco. Bongo. Vamos. Primero se levantó Alfredo que Bongo. Vamos, baby. Bongo. Pero no se te va a mover de ahí. Parece que es muy chistoso. Está tan cómodo el perro ahí que le vale verga y no se va a mover. ¿Cierto, mi amor?